Heddiw rydym ni yn seiclo i'r bae. Dwi'n hoffi mynd ar fy scooter. Alex, watch it. Rydym ni'n mynd i gwneud crumpo, ac yn gyntaf rydym ni yn mynd i prynio y bananas. Wedyn rydym ni'n mynd i torri y wyau. Wedyn rydym ni'n mynd i cymysgu y wyau ac y bananas. Wedyn rydym ni yn mynd i adro 3 llwyau o blawd. Wedyn rydym ni yn mynd i adro y siocled. Pwy sy'n eisiau crumpog? Bron pob diwrnod rydym ni yn mynd i gweld y penbwl. Ac hefyd rydym ni'n gweld ciwiau. Mae'r pysgod hefyd wedi dechrau dod i'r afon. Y peth dwi'n edrych ymlaen am y mwyaf yw i gweld fy ffrindiau.